no tere, täna siis mängime ja alustame Modern Combat 5. The World Liberation Army's attack on Venice was a cover-up, bro. You gotta believe me. Your signature is right here, Phoenix. Infiltration of Venice commenced at 1300 hours. The mission report from Venice is fake. That's what I'm telling you. The whole Okay. goddamn thing was a lie. No, et siis täna Modern Combatiga. Nii, et siis jah. Just seal ikka. Vaatame meie mängu üle. Minu arust pidi mingi kasutaja tegema siin. Nii palju kui ma tean. Modern Combatis. See on nagu selle. Call of Duty Ghost maskiga ja selle peal on veel gaasimask. Oda. Army launched. Okei. Ta laeb natuke, ma panen pausi. No nii. The Lie. Vale. Venetsias. Lights out. Strike 2 to Monarch. Nii. Pyhä joukko. Niin. Strike 2 to Monarch. Target eliminated. Confirm extraction location. Over. Hold up. Come on. Let's go. Okei, niin. Joo, niin. Niin. Ai kaikki on vale. Oppari. No tule siia, Vasuur mamma. Vasuur baby. Mitte midagi saa aru.
tossab ju, põleb juba noh. Noh, tule aga. Tulen ära siin. Nii. Teen ju. Siin on Tokyo. Nii, davai. Did not go down like that. They're trying to erase their involvement. What involvement? What are you talking about? They planned it all. I've dug around. I've connected the dots. I can see it now. Human was behind the whole thing. So, the world's biggest private security contractor is, what? A front for the World Liberation Army. That is what you're telling me. We have been working for terrorists. I need your help, Rue. You're the only one I can trust. They know I've been asking questions. And the mission report. Why did you sign it? They made me when I got back to Tokyo. Lily. My daughter. They threatened to hurt her. Have you spoken to anyone else about this bullshit? Because I think you'll need to... Fuck! Get down! Oh, so bon. What? Nii. Nii, selle lähme. Nii, mingi esimesel päeval üleriigilisel üleriigilisel küberkaitsel toimus päris palju rünnakuid, ühesõnaga Tokyo ja siis linn on nüüd kaoses. Ei teata ja no ühesõnaga kõik on pekkis. Nii. Oh.
nii . Pumm . Oh pagan , tagasi põrkas . tehtud . lihtne . Uhuu . You have been promoted . Yes . Ai . nojah . nii . Access the loadout section. This is your equipped loadout. Since the loadout consists of a class, now we'll review the available classes. Your current class is Recon, but our next assignment requires an assault approach. Switch to assault. Equip the class now. These are the class skills. They can be unlocked. Select the first skill and upgrade it now. Good. Let's return to the armory. Let's take a look at the primary weapons. nii . This is your primary weapon. You can customize it by adding attachments. Here you can find weapon information and let's return to the home screen. oota . That's all for now, Phoenix. nii , ja tahaks ikkagi minna veel korra siia . sihik , mis me selle . okei . nii . okei , jah , et . okei , nüüd me ei hakka vaatama . Lähme siia . Do you copy? What is your status? Room. We're trying to get out. I don't know. I don't know what the fuck is happening. There's no time to explain. Listen to me. You need to get into the building adjacent to the one you're in. Just follow Miku. She knows the way. Over. start . nii . nii . Davai . juba 14 minutit läinud , noh , vaadake siukesed pikemad videod . nii . Scout on score 5 headshot .
üldse, oodake. Ahah, nii, toi, nüüd on jälle korras. Stay back. Opa. Oota. Boom. Ei. Who are you? How do you know Rue? I'm Eliza. Rune is an opposite friend. Come on, this way. Jälle. Boom. Nii, headshot'id tehtud. Nii. Lähme. Stay close, Miku. Jopen puhul üldse ei saa sihikani paigast ära mulda praegu. I'm okay. Get to the exit. Nii, mis me siis teame? Nice. Mis siis on? Nii. Come on. Nii. Gilman Venice. Here. Rue Gilman Venice. Oota, aga. Ei, mind juba ei peatuta, mis sul on. MK2 näeb välja rohkem nagu Chris Vector, aga. Tere! Through here. Clear. Let's go. Ja. Missioon tehtud. Nii, saime selle tehtud. Yes, you have been promoted. Private first class. Next level rental. Okei. Nii. Ütleme nii, et väga hea mäng tegelikult. Või noh, seni on päris hea olnud mäng. Võib-olla ma ei tea, asi on selles, et see on nagu mõeldud tegelikult telefonile, mitte tahvlile, et võib-olla graafikat annaks jah loota, et võib-olla on vaja mingit nulli teise asjaga mingit arvutit, mingit tahvelarvutit või midagi nii, vaatame siis.
okei. Nii. Mis asja? Okei, nii. Oota. Tegelikult ma tahtsin ikkagi minna siia. Tegelikult oota, mis meil sellel on. Nii, et äkki... Oota, kui ma seda damage'it näen? Palju mis teeb? Ahah. Ja selle peale me lähme, aga... Ma sain nii palju asju. Vot nii, mis meil veel on. Assault. Mis sealt? Okei. Aga ma arvan, et praeguseks relva tuunimisega korras. Lägin üle. Jaa. Nii. Vaatame tagasi korrata. Kasti sain loodavalt. Inventory. Oota, weapon back. Nii. Okei. No, igastahes nüüd me lähme ja continue. Phoenix, hostiles are surrounding the area. Make your way through the building as quickly as possible. Tell me what's going on. Listen, there was an attack on Tokyo. The city has disintegrated into a war zone. I placed you in a temporary emergency hospital. I thought it would be safe. But riots and looters are seeing to it that medical supplies are in short supply. What kind of attack? Where? Rue? Okei. Läheb nagu vähe jamaks või? Ma ei tea, mis Ruuga juhtus küll. Nagu... Nii, aga... Protect Miku.
rohkem Mikko! Oota korra, ma vaatan, mis ma pean tegema. 5 headshoti. Oh. Mikko! Mida? Kuidas see pihta ei saa? Ma ei tea. Mikko! Mikko! Missiooniks on protector Mikko või noh, kaitse Mikot ja siis Mikko on mulle ees. Nii. Mida paganat praegu toimub? You okay? He's dead. I killed him. Give me that. Oh! Phoenix, take the door to your right. You're not coming? I have to help here. Go. Silver, me ei teinud midagi me ei teinud ära. Teeme uuesti. Teile ma ei näita. Nii, ma tegin teist korda ja seekord siis tegin... Teile ei hakanud näitama uuesti, noh, te teate juba kõike. Võtab lihtsalt video aega. Aga tegin siis missiooni uuesti. Jah. Et... pole vaja. Mis auto. Nii. Nii. Phoenix, push to the far end of the building. I'm sending support. They'll update you. Update me on what? I know you were telling the truth. You were right about Gilman. We'll talk more. Just get out of there alive, okay? I'm on my way. Over.
nii. You unlock see tuli. Ei tänan. Nii, mis meil on siis? Aga. Nii, oota. Ootame korra siia siis. Kill sign. Mis saab? Soldier, oota. Paneme selle ja siis võtame tulnud. Nii. Ma arvan, et nüüd siis lähme viimasele missioonile. ega mis seal ikka, teeme ära. Pööralt, sest noh, vahepeal ikka ekraan on päris veriseks läinud, elust on päris vähe, aga on ikka välja tulnud, ikka rabenenud välja ja siis ikka pannud ära, tead. 30. Okay. Make your way to the far side of the building. I'll update you from there. Over. Sтой. Nii. Üks multikell. Välja tees. Nii. Pronksi saime. No me paneme next, teate, teen asjad ja siis näitan teile seda värki. Nii, ma tegin siis selle hõbedale ära. Aga ma ei suutnud siiski teha päris täielikult ära kuldsele. Ma teen seda
kunagi hiljem, ilmselt mitte küll videos, sest teie nagu teate, on ju missiooni, aga võib-olla ise nagu niisama nagu mängin, et teen need, mis on nagu ei ole perfektsed, noh, teen ära. Et jah. Penguin Squad for special. Ahah, okei. Not now. Nii, mis meie uus ala on siis? Spekups. Igastahes, ma arvan, et ei turn on mis out. Load out. Nii. Try. Nii. Yeah. On. Lähme korra selle juurde, et me saime sihiku muidu sellele. Noh. Aga siiski tegelikult ei oota. Paneme ikka selle. Nii. Vaatame korra, kas ma nime saan muuta. Change name saan küll. Siia. Ma arvan, nagu te kõik teate, siis me kirjutame Wild. Nii, tehtud. Olemas. Mis pagan. Jah, nii. Ühesõnaga kõik on tehtud põhimõtteliselt. Ja jah, ma loodan, et teile meeldis algus siis. Et olge muhedad, nagu siin vahepeal ütles. Mäletage, et see on ainult mäng, olge rahulikud ja sõbralikud, et ärge võtke tõsiselt seda, mis siin mängus on, ehk siis see killimine ja värgid. Et ma ütleks, et oli mõnus mängida seda mängu. Ja jah, et kohtume siis järgmises videos. Mis seal ikka? Joppen pohja.